ད་རེས་དེ་རིང་སྐབས་ལ་ཡ་དེ་ནི་ག་རེ་ཞུ་ད་སྔ་དྲོའི་ཆ་ལ་ཡ་གཅོད་ཀྱི་དབང་། གཅོད་དབང་དུ་བྱས་པ་རེད། ད་ཕྱི་དྲོའི་ཆ་ནས་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་དེ་རིང་དང་སང་ཉིན་ད་གནངས་ཉིན་བྱེད་དུས་ས་ནས། ད་ཉི་མ་གཉིས་དང་ཨ་ནི་ཉི་མ་ཕྱེད་ཀ་རེ་བ་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་གཅོད་ཀྱི་ཐོག་ལ་ཡ་མར་ཁྲིད་རེ་བ་བྱས་ར་འདུག་རེད། གཅིག་བྱས་ན་ད་དེ་ནས་ཡིན་དུས་ས་ནས། གཅིག་བྱས་ན་ད་སང་ཉིན་ཉིན་ཞོགས་པ་གཅིག་ཡང་དགོང་དག་གཅིག་ཡོད་ཟེར་བ། གནངས་ཉིན་ཞོགས་པ་གཅིག་དགོང་དག་གཅིག་འདུག་དེ་འདྲས་མང་པོ་ཅིག་ཡང་ང་བཤད་ཡག་གང་མི་འདུག་ད། ཉི་མ་ཉིན་གང་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་བཤད་ཡག་གང་མི་འདུག་ད་ཡིན་པས་ནས་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཡས་ཅིག་ཆོས་ཐུན་དེ་ག་རེ་ཞུ་ཉུང་ཙམ་ཉུང་ག་རེ་ཞུ་ད་ཁོ་རང་དུས་ཚོད་ཐུང་ཙམ་བྱས། ཆང་འདྲ་འཐུང་། ཡང་ཅིག་བྱས་ཏེ་དུས་ཚོད་དེ་འདྲ་རྫོགས་ནས་ད་ངས་མང་པོ་ཞིག་བཤད་དགོས་ཀྱི་མི་འདུག་མ་གཞི་ནས་ངས་ག་རེ་ཞུ་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན། ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ང་རང་ཚོ་ལྟ་བུའི་ཅིག་ཆོས་ཕྱོགས་ལ་པའི་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་བཞིན་པ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་སློབ་སྦྱོང་མཐར་ཕྱིན་ཡོད་མ་རེད། སྤྱིར་བཏང་གི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་ང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཚོ་ཅིག་སློབ་གྲྭ་ནང་ལ་ཡ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་པ་ནང་བཞིན། Graduated ཟེར་མ་རེད་པས། ད་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་ཐོན་ཨ་ནི་པཱ་སི་གི་ད་པས་ཚར་སོང་ཟེར་བ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོད་མ་རེད། ཅིག་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཟེར་ཡ་དེ་པའི་མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་ལ་པའི་ནི་ག་རེ་ཞུ་ད་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་དང་མ་འབྲེལ་བ་བྱེད་དགོས་ཡ་རེད་པ་འདུག་སེ་ཡིན་པ་འདྲ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་རང་འདྲ་ཅིག་འདི་ལྟར་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་བཞིན་པ། ད་ཉམས་ལེན་དེ་ཚོ་ཅིག་ད་སྔོན་ལ་པའི་སློབ་སྦྱོང་ཁོ་ཡ་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཚད་ལོངས་མེད་པ་ཡིན་ཙང་ཉམས་ལེན་དེ་དེ་ཚོ་ད་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་དངོས་གནས་ཅིག་ཕན་ཐོགས་པ་རེད་པ་ཅིག་བཤད་ཐུབ་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་སྔོན་གྱི་ད་ཅིག་རྒྱལ་བ་གོང་མ་རྣམས་ཀྱི་ག་རེ་མན་ངག་དཔེ་ཆ་ལ་ཡང་བྲིས་ནས་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་ཚོ་ངས་ཡང་བསྐྱར་མར་ཅིག་ཀློག་བཞག་ན། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་གཅིག་བྱས་ན་ག་རེ་ཏན་ཏན་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཡོང་གི་རེད་བསམ་བསམ་པ་རེད་པ། ད་དེ་འདྲའི་དྲན་གྱི་འདུག་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་སྤྱིར་བཏང་ད་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་རེད། འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ད་དེའི་ནང་ནས་ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་སྐབས་སུ་བབ་པ་རེད་པ། དམིགས་བསལ་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོར་སྔར་མ་ཐོབ་པ་རེད་པ། ད་དེ་འདྲའི་ད་མི་གཞན་དག་གང་མི་འདུག་ཅིག་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་བརྒྱད་པ་མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེས་མཛད་བཞག་པའི་ད་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེའི་གི་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་འདི་ད་ཕལ་ཆེར་ག་རེ་ཞུ་ད་ལུང་རྒྱུན་ཡོད་པ་བྱས། ལུང་གི་རྒྱུན་ཡོད་པ་བྱས། ད་ཡིན་མིན་ནས་འདི་དུས་རྒྱུན་མི་ཚོས་ཚང་མས་ཕལ་ཆེར་ཚང་མར་ཡང་དེ་ཐོབ་མེད་པ་འདྲ་ཞིག་འདུག་ཟིན་གྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ན་དེའི་ཐོག་ནས་མར་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་རེ་བ་ཉུང་ཉུང་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོད་མེད་འགྲོ་བསམ་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་ཡོད། This morning we completed the empowerment of Chöd. And this afternoon, as well as tomorrow and the day after tomorrow, I thought we could use as time to go through some of the guiding instructions for the practice of Chöd. Actually, it's kind of a funny situation because we have this afternoon, and then we have two sessions tomorrow morning and afternoon, and then also two sessions the day after tomorrow morning and afternoon. And I really feel like I don't have enough to say about Chöd practice to fill up that whole time. So maybe we can just get by by taking tea breaks here and there and then talking here and there, and then we'll find that the time has elapsed. But in any case, we're here to discuss the practice of Chöd and the guiding instructions. And I have to say that from my own perspective, I feel that in terms of my relationship to the Dharma, the Dharma is something that I'm still in the process of studying. I have not completed my Dharma studies. And in fact, this is really universal for all Buddhist practitioners. I feel that when it comes to engaging in hearing, contemplating, and meditating upon the Dharma, that this is not a situation like being in school where you finish a certain required amount of studies and then you graduate and it's declared that you are finished your studies. I think it's difficult to approach the Dharma that way, and it really doesn't happen that way in our relationship to the Dharma. Rather, studying the Dharma is a lifelong endeavor. And therefore, I'm simply someone who is in the process of learning about the Dharma, in the process of studying the Dharma. And since I haven't reached a complete level of Dharma study, therefore, it's also natural that my Dharma practice is also not perfect and not complete. And for this reason, I'm not so sure that I could say anything to you about the practice of Chöd that would really benefit you. That would be very difficult. Nevertheless, I think if I rely on the key instructions and the teachings that are written down from the forebear masters of this tradition, and if I were simply to read those to you, that there would definitely be some benefit for you that will arise from that. So there are a great number of guiding instructions of the Dharma and a great number of guiding instruction texts about Chöd practice. For our purposes here, however, I thought it would be very beneficial to consult a text by the eighth Karmapa, Mikyö Dorje. He wrote a Triyik, or a guiding instruction text about the practice of Chöd. And this is a Triyik for which the continuity of transmission has remained up to the present day. Even though it's remained up to the present day, it seems that not many people have received this transmission and heard these teachings. And for that reason, I thought that if I shared some of the teachings in this text from the eighth Karmapa with you, that this would be of benefit. ད་ད་རེས་ཨ་ནི་བེ་བེ། ཨོ་ཡ་ཡ། ཨ་ནི། ཨོ། ཨ། ཕོ་བ་རྒྱག་ཡོད། ཨ་ནི། གར་ཤོ་ཨེ། ད་རེས་དེ་དུས་ཚོད་ག་ཤོ་ཨེ་འདང་ངེས་ཤེས་པ་ཡོད་ཙང་། དུས་ཚོད་འདང་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། གཅིག་བྱས་ན་ད་ང་གཅིག་པུའི་ཅིག་ག་ཤོ་ཨེ་དེ་ཨུ་ཚུགས་རེ་རྒྱབ་བྱས་ཨེ་བས་ག་ཤོ་ཨེ་བཤད་དགོས་ཡ་མེད་པ་བྱས། མཚམས་མཚམས་ཡང་རྡོ་རྫོང་རིན་པོ་ཆེ་གིས་འདི་ཅིག་གསུངས་ན་ཡག་པོ་མེད་འགྲོ། ལགས་སོ། ཁ་སང་ངོ་མ་ཅིག་གསུང་ཡ་རེད་ཅིག་སྐད་ཆ་རེ་བྱོས། ལགས་སོ། ད་མ་གཞི་ང་ཚོ་ཨོར་ག་ནའི་ཟེ་ཤན་དེ་ཚོ་ང་ཚོ་སྐད་ཆ་བཤད་བྱས། མཚམས་མཚམས་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ད་ང་འདི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་ན། ལགས་སོ། མ་གཏོགས་ང་གཅིག་པུས་ད་ཉི་མ་གཉིས་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་མེད་འགྲོ། ལགས་སོ། ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་རེས་ག་རེ་ཞུ་བས་དེ་རིང་འདུས་ས་ནས་རིན་པོ་ཆེ་གིས་མཚམས་མཚམས་འདི་གསུངས་ན་ད་རེས་གོ་སྐབས་ཡག་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ལགས་སོ། འདི་འདྲས་གསུངས་ན་ཡག་པོ་ཡོད་ས་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་ལགས་སོ། དེ་ནས། ད་སྤྱིར་བཏང་ད་གཅོད་ཀྱི་ཁ་སང་སྔོན་མ་མི་ཁ་ཤས་ང་ལ་ཡང་ཅིག་ཁ་ཤས་ཡང་གཅོད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཉམས་ལེན་བཤད་པ་དེ་ཚོའི་ཉམས་ལེན་བཤད་པ་རེད་མ་གཏོགས་ཡང་ཁ་ཤས་ཡང་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་གཅོད་ཟེར་ཡ་ཅིག་དང་མ་གཅིག་ཟེར་ཡ་ཅིག་གོ་བ་མ་གཏོགས་པས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་དེ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་བརྒྱུད་པའི་འབྱུང་ཁུངས་རབ་ག་འདྲས་ཡིན་པ་ལོ་རྒྱུས་ག་འདྲས་ཡིན་པ་ད་དེ་ཚང་མས་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཡང་མ་ཤེས་པ་དེ་འདྲའི་མི་ཁ་ཤས་ཡོད་ས་རེད། ལགས་སོ། དེ་རིང་དེ་ཚོའི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་ཅིག་མ་གཅིག་གི་ལོ་རྒྱུས་འདྲ་བོ། ཨ་ནི་གཅོད་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་འདྲ་བོ་བཤད་ཐུབ་ན། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཡག་པོ་ཡོད་རེད་དེ་འདྲས་བྱས་ང་ལ་ཡང་དུ་བསམ་འཆར་དུ་གནང་གི་འདུག་ལགས་སོ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་བྱས་ན་ད་དེ་རིང་ལམ་སང་བཤད་ཐུབ་ས་མ་རེད། སང་ཉིན་ཞོགས་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་ཨ་ནི་ཅིག་གཅོད་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་འདྲ་བོ་ཕྲན་བུ་ཅིག་བཤད། ཨ་ནི་མ་གཅིག་གི་ལོ་རྒྱུས་འདྲ་བོ་ཕྲན་བུ་ཅིག་བཤད། འདི་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོས་ཅིག་གཅོད་ཟེར་ཡག་དེ་ག་འདྲས་བྱུང་ཡིན་པ། ཅིག་ད་དེ་ལས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ། ལོ་རྒྱུས་དེ་ཚོ་ཡག་པོ་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཡིད་ཆེས་སྐྱེ་ཐུབ་ཡག་ཕན་ཐོགས་ཡོང་གི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ལགས་སོ། བསམ་འཆར་གནང་གི་འདུག་གསུངས་ན། བསམ་འཆར། The people give me the that. ལགས་སོ། What this idea? རིན་པོ་ཆེ་གི་མཚན་དེ་རྫོང་རེད་ཟངས་རེད། རྡོར་ཟངས། རྫོང་རྫོང་རྫོང་། རྫོང་། རྫོང་། ར་ཙ་བཏགས་རྫ་ན་རོ་རྫོང་ང་རྫོང་། རྫོང་། ལགས་སོ། མ་ད་དེ་ཁམས་སྐད་རྒྱབ་ན་ཅི། སྨྱུ་གུ་འདི་ཁྱེར་བྲིས་ཤིག་Since we have a good amount of time to spend together this weekend, I think it would be very good and beneficial if I weren't the only one working up here and talking and talking, but rather if Dorzong Rinpoche could help me and provide some support by doing some teaching as well, I think that would be very good and beneficial, and I think it's also an excellent opportunity for us to receive teachings from him. So I think it would be good if we discuss this possibility with the organizers of the program so that we can look into whether or not we can make this happen. So many of you, of course, are practitioners of Chöd already, and many of you know about how to do the practice of Chöd. But perhaps among you there are some who don't know a lot about the history of Chöd, the life story of Machig Labdrön, the origins of the Chöd practice and lineage and so forth. So, to benefit those people, I thought it would be good for me, perhaps starting tomorrow morning, to say a little bit more about the history of Machig Labdrön and the origins of the practice of Chöd itself. And a few people have given me this suggestion. I think it's a good idea. If we know more about the history of the people who were the progenitors of this practice and the history of the lineage of the practice, then this will increase our trust and confidence in the practice itself. དེ་ནས། ད་དེ་ཡང་ད་ངས་འདི། ད་སྤྱིར་བཏང་ད་ནང་ཞོགས་པས་ཞུས་པ་ནང་བཞིན། ད་སྤྱིར་བཏང་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་ཞི་བྱེད་ཀྱི་ཆ་ལག་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་འདྲ། དམ་ཆོས་སྡུག་བསྔལ་ཞི་བྱེད། ང་ཚོ་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་ནང་ལ་ཨ་ནི་ཅིག་དམ་ཆོས་སྡུག་བསྔལ་ཞི་བྱེད་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་ཡ་ཡོད་རེད་པ། འདི་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་ཆ་ལག་འདྲ་པོ་ཡན་ལག་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད། ད་གཅོད་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཕོ་གཅོད་དང་མོ་གཅོད། ད་ཕོ་གཅོད་མོ་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་ཕལ་ཆེར་ད་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་བརྒྱུད་པ་ཅིག་མ་ག་རེ་ཞུ་ད། གཙོ་བོ་དེ་ད་དམ་པ་རྒྱ་གར་ནས་མར་བརྒྱུད་པ་རེད་པ། ཕ་གཅིག་དམ་པ་ནས། དམ་པ་རྒྱ་རེད། དེ་ཕ་གཅིག་དམ་པ་དམ་པ་སངས་རྒྱས། ལགས་སོ། མར་བརྒྱུད་ནས་ད་མ་གཅིག་ལབ་སྒྲོན་ནས་མར་བརྒྱུད་པ་དེ་ལ་མོ་གཅོད། ལགས་སོ། ཨ་ནི་གཞན་དག་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ལམ་སང་མིང་དྲན་མི་འདུག་བྱས་ཙང་ཡང་ཅིག་གཞན་དག་ཅིག་བྱས། ད་ག་ད་ཕོ་གཅོད་དང་མོ་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་མོ་ནས་མར་བརྒྱུད་བསྡད་པ་དེ་ལ་མོ་གཅོད་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕོ་ནས་མར་བརྒྱུད་བསྡད་པ་དེ་ལ་ཕོ་གཅོད་འདྲ་པོ་དུ་གསུང་གི་ཡོད་པ་འདྲ། ད་དེ་རིང་དུས་སང་ད་མདོར་ན་གཅོད་གཅོད་གསུངས་བསྡད་ཡ་དེ། སྤྱིར་བཏང་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཚོས་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་བྱ་ཚིག་འདྲ་པོ་ཞིག་རེད་པ། ད་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་མར་ཤིང་ལ་ཤིང་ལྟ་བུ་བཅད་པ་དང་གཅོད་པའི་དོན་དག་རུ་འདུག་སེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་སྐབས་འདི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ གཅོད་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ད་གང་བཅད་པ་གང་གིས་གཅོད་པ་རེད་པ་དེ་འདྲ་བཤད་ཆོག་མེད་འགྲོ། གང་བཅད་པར་བྱ་བ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ནི་ཅིག་བདུད་བཞི་ད་གཙོ་བོ་དེ་བདུད་བཞི་དེ་ཡིན་པ་འདྲ། དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་བདུད་བཞི་ཡི་ནང་ནས་ཀྱང་སྙེམས་བྱེད་ཀྱི་བདུད་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ་འདུག་ད་བདག་འཛིན་དེ་ཡིན་པ་འདྲ། ད་གང་གིས་གཅོད་དགོས་རེད་ཟེར་ན་ད་ཅིག་གཅོད་བྱེད་ད་ཉམས་ལེན་ག་སོ་སོ་སོའི་ཅིག་གཉེན་པོ་བསྟེན་དགོས་རེད་པ། ཅིག་བདག་འཛིན་གྱི་གཉེན་པོ་བདག་མེད་བསྟེན་ནས་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཀྱིས་བདག་འཛིན་གྱི་རྩ་བ་གཅོད་པ་བྱས་པ་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གང་གིས་གཅོད་པ་དང་གང་བཅད་པར་བྱ་བ་ད་དེ་གཉིས་པོ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ངོ་ཤེས་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡིན་ཟེར་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ཅིག་གཅོད་ཀྱི་གོ་བའམ་གཅོད་ཀྱི་སྙིང་པོ་རུ་དེ་ཧ་མ་གོ་བྱས། ཡང་མཚམས་མཚམས་གཅོད་ཟེར་དུས་ཙང་མི་ཁ་ཤས་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་ཅིག་ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཡང་གོ་བ་གཏིང་ཟབ་པོ་དེ་འདྲས་འགྲོ་མ་ཐུབ་བྱས་བྱས། ཡང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་གཅོད་ཟེར་དུས་ཙང་ན་དཔེར་ན་ད་ག་ཅིག་ད་ག་ཅིག་ན་ཚ་གཅོད་ཡག་འདྲ་པོ་དང་ཅིག་འདུག་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་རིམ་གྲོ་རིམ་གྲོའི་བཟོ་འདྲ་ཅིག་ཤི་གི་གསོན་རིམ་འདྲ་པོ་འདུག་སེ་ཆགས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་གཅོད་པའི་ག་རེ་ཟེར་ཉམས་ལེན་ཚུལ་མཐུན་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་ཨ་ཡོད་ན་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གཙོ་བོ་ད་ཅིག་གཅོད་ཟེར་ཡ་དེ་ད་གང་གིས་གཅོད་པ། གང་གཅོད་པར་བྱ་བ་དང་གང་གིས་གཅོད་པ་དེ་ཚོ་ངོ་ཤེས་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་མེད་འགྲོ་བསམ་གྱི་འདུག་When we look at the basic location of the practice of Chöd within the pantheon of Tibetan Buddhist practices, it seems that the practice of Chöd itself is an extension of, or is a development that sprung from the practice of Shijie, or the pacification of suffering. That cycle of teachings is known by its full name of the genuine Dharma that pacifies suffering. This was one of the eight great practice lineages, the eight great charioteer practice lineages of Tibetan Buddhism. And so it seems that Chöd developed from within the Shijie tradition, so it can be thought of as an extension of the Shijie tradition. And furthermore, in one way of categorizing Chöd, we can say that there are the Mo Chöd and Pho Chöd lineages or traditions. Mo Chöd meaning female Chöd, Pho Chöd meaning male Chöd. And so this seems to be simply a matter related to the way in which the teachings were passed down. So the Chöd lineages that originated primarily by way of female practitioners came to be known as Mo Chöd or female Chöd tradition. And the Chöd traditions that were passed down primarily via male practitioners came to be known as Pho Chöd or male Chöd traditions. So the Pho Chöd traditions or male Chöd traditions were those that were passed down in a direct manner through Pha Tampa Sangye, and the Mo Chöd traditions were those that were passed མ་རེད་མ་རེད་མ་རེད། ད་དེ་འདུག་སེ་མིན། ད་དེ་ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས་སྤྱིར་བཏང་གཉིས་ཀ་ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས་ནས་མར་བརྒྱུད་ཡོང་རེད་པ། ལགས་སོ། ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས་ཟེར། སྐྱོ་སྟོན་ སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས། ལགས་སོ། སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས་ལ་གནང་། སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས་ཀྱིས་ད་ང་ཚོ་ག་ས་དཔོན་བསོད་ནམས་བླ་མ་ཟེར་ག་ས་ཅིག་དཔོན་ཡིན་ས་ཡོད། ད་དཔོན་བསོད་ནམས་བླ་མ་ལ་ཡང་གནང་། ལགས་སོ། དེའི་མ་གཅིག་ལབ་སྒྲོན་མ་གནང་། དེ་ལ་ཡང་ མོ་བཅོས། ལགས་སོ། དེ་ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས་ནས་ཡར་ཀླུང་སྨ་ར་སེར་པོ་ཟེར་ཀྱང་། སྨ་ར་སེར་པོར་བྱེད་དེང་ཆུས་ཟེར། སྨ་ར་སེར་པོ། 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 ལགས་སོ། ཡར་ཀླུང་སྨ་ར་སེར་པོ། ཡར་ཀླུང་སྨ་ར་སེར་པོ་ནས་མར་སྨྱོན་པ་བི་རི་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། དེ་ནས་མར་བརྒྱུད་ཡོང་བ་དེ་ལ་ཨ་ནི་ཕོ་གཅོད་དེ་འདྲ་གསུང་གི་ཡོད་པ་འདྲ། ལགས་སོ། ཡར་ཀླུང་སྨ་ར་སེར་པོ། སྨ་ར་སེར་པོ། སྨ་ར་སེར་པོ། ཡར་ཀླུང་། ཡར་ཀླུང་ནི་ཁོ་རང་ལོ་འཁྲུངས་ས་ཡར་ཀླུང་ཡིན་པ་འདྲ། ལགས་སོ། So just to clarify or correct. དཔོན་རེད་མི་འདུག་ད་དབོན་རེད་འདུག་ཁོ་རང་གི་ཚ་བོ་ཡིན་པ་འདྲ། ལགས་སོ། སྐྱོ་སྟོན། སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། དབོན། ཁོ་རང་གི་ཚ་བོ་དེ་གར་ས། བསོད་ནམས་བླ་མ་དེ་ལ་ཡང་གནང་། དེས་ཨ་ནི་མ་གཅིག་ལབ་སྒྲོན་གནང་ད་དེ་ལ་ཡང་མོ་བཅོས། ལགས་སོ། གཞན་དག་དེ་ལ་ཕོ་གཅོད། ལགས་སོ། So just to correct that a little bit, actually all the Chöd teachings can be traced back to ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས and དང་མ་གཅིག་ལབ་སྒྲོན་རེད་པ་ལགས། མ་རེད། Okay. All the Chöd teachings can be traced back to ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས, but the lineage for the ཕོ་གཅོད or male teachings is as follows. ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས gave the teachings to སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས། སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས gave the teachings to his nephew, དཔོན་བསོད་ནམས་བླ་མ། དབོན། Nephew བསོད་ནམས་བླ་མ། Oh, nephew, his nephew, yeah, བསོད་ནམས་བླ་མ. Yeah. He gave it to. And བསོད་ནམས་བླ་མ gave the teachings to མ་གཅིག་ལབ་སྒྲོན. And then from མ་གཅིག, the teachings continued onward. So those were called the མོ་གཅོད. མོ་གཅོད teachings. So sorry, I said it incorrectly at the very beginning by introducing it as the ཕོ་གཅོད teachings, but that was the མོ་གཅོད tradition, the female གཅོད tradition. So from ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས to སྐྱོ་སྟོན་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས to nephew བསོད་ནམས་བླ་མ to་མ་གཅིག and so on was the མོ་གཅོད tradition. And then the ཕོ་གཅོད tradition was passed from ཕ་དམ་པ་སངས་རྒྱས to ཡར་ཀླུང་སྨ་ར་སེར་པོ། You can translate that. སྨ་ར, you know, སྨ་ར. Oh, okay. So, Mustache. The yellow mustached man from Yarlung. དེ་ནས་མར་སྨྱོན་པ་བི་རི་ཟེར། And then the yellow mustached man from Yarlung passed the teachings on to སྨྱོན་པ་བི་རི. It's okay. སྨྱོན་པ། Stupid. That is. And that is the ཕོ་གཅོད or male དེ་ནས་མར་བརྒྱུད་པ། དེ་ནས་མར་ གཅོད tradition, the གཅོད tradition that's continued onward from that point. So that's a rough description of the མོ་གཅོད and ཕོ་གཅོད. It's okay. Lineages. And so let's look at the meaning of གཅོད itself. It's clear that གཅོད is a verb in the Tibetan language, literally meaning to cut or to sever. And so, therefore, sometimes གཅོད is translated as severance. And I think it is important to explain the meaning of གཅོད in terms of what is cut through and what does the cutting. So in a mundane sense, the verb གཅོད is used when you cut down trees and cut other things. But here in the context of the practice of གཅོད, what is cut through is primarily the four Maras, And from among the four Maras, the main Mara that is the object of cutting is the Mara of inflation or self-fixation. So that is the main thing that is to be cut through, the main thing that is to be severed. And then in terms of what does the cutting, that is our practice, our reliance upon the antidote which overcomes self-fixation. The direct antidote that overcomes self-fixation is the prajna or wisdom that realizes selflessness. So through our practice of Chöd, we endeavor to cut or sever the root of ego clinging or self-fixation. It's very important for us to have this basic understanding in our minds very clear as to the meaning of Chöd in terms of what is cut through, what is severed, and what does the cutting or severing. If we don't have this essential understanding, then we can lapse into mundane understandings of what the Chöd practice is all about. We could then think that it's something about performing rituals to cure illnesses or going through some outer motions. If we just left our understanding at that level, I think it would be very difficult for us to practice Chöd in a genuinely authentic way. So it's very important for us to start by being clear about what is cut through and what does the cutting. ད་དེ་ལ་ཡང་དེ་ལྟ་དེ་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་ཡིག་འདི་གཞི་བཞག་བྱས་པ་ཡིན་ན། མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེས་མཛད་པའི་ད་གཅོད་ཀྱི་ཁྲིད་ཡིག་འདི་གཞི་བཞག་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོས་ཅིག་བདུན་ཕྲག་གཅིག་ལ་ཡང་། One week། བདུན་ཕྲག་གཅིག་ལ་སྒོམ་ཡག་སུ་རེད་ཤག་ལགས་སོ། ད་བྱས་ཙང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཅིག་མཚམས་མཚམས་ཡང་ཕྱི་རྒྱལ་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་ག་རེ་ཕྱི་རྒྱལ་དེ་འདྲ་ལ་ཡང་བདུན་ཕྲག་གཅིག་ཙམ་གུང་སེང་དེ་འདྲ་རག་གི་འདུག་བ། ཡང་དེ་འདྲ་རེ་བྱུང་པའི་མཚམས་སྐབས་ལ་ཡང་ཡང་ཅིག་བདུན་ཕྲག་གཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བའི་གཅོད་ཀྱི་མཚམས་རེ་མཚམས་དམ་པོ་རེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་བསྡད་ཐུབ་པ་རེ་དེ་འདྲ་བྱུང་པ་ཡིན་ན། ལགས་སོ། འདིའི་སྐབས་ལ་ཡང་དེ་ནས་ཅིག་ག་རེ་འདི་ཁྲིད་འདི་ནས་བཤད་པའི་དམིགས་རིམ་དེ་ཚོ་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་བྱས་ནས། ལགས་སོ། ཁོ་དམིགས་རིམ་དེ་བྱས་ནས་འགྲོ་ཐུབ་པ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོང་གི་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག། In the guiding text of the Eighth Karmapa, Mikyö Dorje, he sets forth a series of instructions for the practice of Chöd that are based upon a one-week time frame. And I think that these would be very beneficial for us to know about, because often in the West, people get one week long breaks or one week long holidays in which they might be able to fit in a one week long retreat. So I think, for example, that if you wish to practice Chöd in the context of retreat, then it would be good for your first retreat if you could make it one week long. And if you can do that, and then you can apply these instructions from the Eighth Karmapa's text that give specific instructions about what contemplations to focus on each day of the 7-day period. So if we can practice in this way, then I think that would be very good. ད་ནུབ་དང་པོ་ལ་བསྒོམ་བྱ་གཙོ་བོ་དེ། སྐྱོ་ཤས་དང་ངེས་འབྱུང་དེ་སྒོམ་ཡག་རེད། ལགས་སོ། ཉིན་མོ་དང་པོ། ནོ། ལགས་སོ། ཉིན་མོ་ཉིན་གང་རེད། ད་ཉི་མ་ཉིན་གང་། ལགས་སོ། ཉི་མ་ནུབ་དང་པོ་ཟེར་ལབ་ད་ཉི་མ་ཉིན་གང་རེད་ཟེར་བ་ད་འགྱུར་བ་ད་རེད། ནུབ་དང་པོ། The point of contemplation that we focus on for the first day, according to the Eighth Karmapa, is the contemplation of sadness and weariness with samsara and developing the attitude of renunciation or definite emergence. ད་དེ་ལ་ཡང་དེའི་དོན་དག་རུ་གཙོ་བོ་དེ་ཡང་འཁོར་བ་འདི་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་འབའ་ཞིག་ཡིན། འཁོར་བ་གང་ལས་ཉོན་གྱིས་བསྐྱེད་པ་ཐམས་ཅད་ད་ག་རེ་ཟེར་སྡུག་བསྔལ་འབའ་ཞིག་ཡིན། ལགས་སོ། རང་དབང་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་ཡིན། གཞན་དབང་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་ཟེར་ཅིག་གི་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ལགས་སོ། འདིའི་སྐབས་ལ་གཞན་དབང་དུ་གྱུར་པ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ལས་ཉོན་གྱི་གཞན་དབང་དུ་གྱུར་ཕྱིན་ཆད་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་བ་མི་བདེ་བའི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཐག་ཆོད་པ་རེད། ལགས་སོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་འཁོར་བ་འདི་ལས་ཉོན་གྱིས་བསྐྱེད་པ་ཡིན་ཙང་སྡུག་བསྔལ་འབའ་ཞིག་མ་གཏོགས་པའི་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཟག་བཅས་ཀྱི་བདེ་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་བདེ་བ་ལྟར་སྣང་འདྲ་པོ་ཡོང་གི་རེད་དེ། དོན་ལ་དེ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ལས་མ་འདས་པ། ད་དེ་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། མཚམས་མཚམས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ང་ཚོ་ཅིག་ཕྱི་རྒྱལ་དུ་བ་ཅིག་ཟག་བཅས་ཀྱི་བདེ་བ་ཕྲ་མོ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་བདེ་བར་འཁྲུལ་ནས། ད་དེ་འདྲས་ཅིག་ལ་ཡ་དཔེ་བརྩོན་འདོན་བྱས་རབས་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། ཡིན་ནའི་འདི་བདེ་བ་དེ་རྟག་པ་བརྟན་པ་ཞིག་མེད་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་ནི་སླར་ཡང་ཁོ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་སྡུག་བསྔལ་ནང་ལོགས་ལ་དཔེ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། བདེ་བ་ཁོ་རང་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་གཞི་མ་འདྲ་པོ་ཆགས་འགྲོ་ཡ་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་སང་ཅིག་དེ་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་མདོར་ན་ཟག་བཅས་ཀྱི་བདེ་བ་ཕྲ་མོ་ཚུན་ཆད་ཀྱང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་འབའ་ཞིག་ཡིན་པ་ཐག་ཆོད་པ་བྱས། ད་དེ་འདྲ་བའི་ཅིག་ལས་ཉོན་གྱི་དབང་གིས་སྔར་ཡང་དཔེ་ལས་ཉོན་གྱི་དབང་གིས་ད་རང་དབང་མེད་པ་དེ་འཁོར་བ་འདི་ལ་འཁྱམས་ནས། ད་དེ་ཡང་ཅིག་མ་འཁྱམས་པའི་གནས་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། མ་འཁྱམས་བྱ་བ་མེད་པ། ད་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། བདེ་འགྲོ་མཐོ་རིས་ཀྱི་ལུས་རྟེན་དུ་ཡང་ཕྱིན། མཚམས་མཚམས་ངན་འགྲོའི་ལུས་རྟེན་དུ་ཡང་ཕྱིན་ནས་མ་འཁྱམས་བྱ་བའི་གནས་མེད་པ། ད་ནང་བཞིན་ཅིག་ད་ལས་བཟང་ངན་སྣ་ཚོགས་ཤིག་བསགས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ཡང་མཐོ་རིས་ཀྱི་རྟེན་འདྲ་པོ་དེ་འདྲའི་འཕེན་པའི་མཐོ་རིས་ཀྱི་རྟེན་ལ་འཕེན་པའི་ལས་ཡང་བསགས། མཚམས་མཚམས་ངན་འགྲོ་ལ་འཕེན་པའི་ལས་ཡང་བསགས། དེ་འདྲ་དུས་ཙང་ནས་ལས་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོས་འདྲ་མི་འདྲ་བའི་སྣ་ཚོགས་ཤིག་བསགས་ཡོད་རེད། ད་ནང་བཞིན་ཅིག་ལུས་རྟེན་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་མི་འདྲ་སྣ་ཚོགས། ད་དཔེར་ན་མིའི་ལུས་རྟེན་གཅིག་པུ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཡང་ཁ་ཤས་ལ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་དབང་པོ་ཚང་བ་དང་དབང་པོ་མ་ཚང་བ་དང་། ཡང་ད་ནང་བཞིན་ཅིག་དབང་པོ་ཚང་ཀྱང་ལུས་ལ་ད་ན་ཚ་སྡུག་བསྔལ་གྱིས་མནར་བ་ལ་སོགས་པ། ད་དེ་འདྲའི་གི་ལུས་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་ལེན་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་འདི་དག་ཐམས་ཅད་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་འབའ་ཞིག་མ་གཏོགས་པའི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། དོན་གྱི་བདེ་བའམ་མཐར་ཐུག་གི་བདེ་བ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་མེད་པ་ད་ཐག་ཆོད་པ་བྱས་ནས། ད་མདོར་ན་ང་ཚོ་ཅིག་འཁོར་བ་འདི་ཐམས་ཅད་ཉེས་པའི་འབྱུང་གནས་སུ་མཐོང་ནས། ཅིག་དུག་སྦྲུལ་གྱི་ཚང་ཡིན་ཟེར་གྱི་འདུག་ཅིག་སྲིན་མོའི་གླིང་ཟེར་བ་ད་དེ་དཔེ་མཚོན་ཙམ་ཞིག་རེད། ད་མདོར་ན་ག་རེ་མཐོང་དགོས་པ་རེད་ཟེར་ན། འཁོར་བ་འདི་ཐམས་ཅད་ཉེས་པའི་འབྱུང་གནས། སྡུག་བསྔལ་གྱི་འབྱུང་གནས་ལྟ་བུ་ཅིག་ལ་མཐོང་ནས། དེ་ལས་ཐར་བར་འདོད་པའི་ངེས་འབྱུང་ཅིག་སྐྱེ་དགོས་ཡོད་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་renunciation མ་རེད་པས། ངེས་འབྱུང་ལ། ལགས། Renunciation. Renunciation དེ་ཨིན་ཇིའི་ཐོག་ལ་ཡ་བོད་སྐད་ནང་གི་གོ་བ་དེ་ཏག་ཏག་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་མེད་ངས་ཧ་མ་གོ། ལགས། ག་རེ་ཟེར་ན་ང་རང་ཨིན་ཇི་ཞེ་དྲག་ཤེས་ཀྱི་མེད། ལགས། ཨིན་ཇི་སྦྱང་ཡག་དེ་ལོ་མང་པོ་སྦྱངས་རེད། བྱས་ཙང་མི་ཚོས་ང་ལ་ཡ་ཁྱོད་རང་དཔེ་ཨིན་ཇི་ལོ་སྟོབས་ན་སྦྱངས་རེད། བྱས་ཙང་ད་ཅིག་ཏོག་ཙམ་རུ་ཅིག་ཨིན་ཇི་རུ་བཤད་ཡག་ཡོད་དགོས་རེད་པ་ཟེར་ལབ་ཀྱི་འདུག་སྦྱང་རྒྱུ་དེ་ལོ་མང་པོ་སྦྱངས་རེད་དེ། དངོས་གནས་དྲང་གནས་བྱས་ན། དངོས་གནས་དྲང་གནས་སྦྱང་ཡག་གི་དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་བྱུང་ཡོད་མ་རེད། ལོ་ད་གྲངས་ཀ་མང་པོ་ཞིག་རྒྱག་ཡག་སྔོན་མ་ནས་2000ག་ཚོད། ད་ག་ཚོད་ཡིན་ན་2005་6སྦྱངས་མེད་འགྲོ། དེ་ནས་བྱས་ད་ལྟ་བར་དུ་ལོ་མང་པོ་ཕྱིན་ཚར་རེད། ཡིན་ན་དངོས་གནས་སྦྱང་ཡག་གི་བྱུང་ཡོད་མ་རེད། བྱས་ཙང་ངས་དེ་དོན་དག་རུ་ཏག་ཏག་ཤེས་ཀྱི་མེད། གང་ལྟར་ཡང་། ཅིག་མཚམས་མཚམས་renunciation ཟེར་རུ་དེ་ཚོ་ཅིག་བསམ་བཏང་དུས་ཙང་ཅིག་give up འདྲ་པོ་ཅིག་ལགས། ཁྱོད་རང་ཅིག་ཅ་ལག་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕར་བློས་གཏོང་དགོས་ཡ་སོ་རེ་བསམ་བློ་ཞིག་བཏང་འདུག་བ་དེ། འདུག་དེ་འདྲས་རང་མ་རེད། ལགས་རེད། བྱས་ཙང་ངེས་པར་འབྱུང་བ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་བའི་འཁོར་བ་ལས་བའི་ཐར་བར་འདོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་དེ་འཁོར་བ་དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅན་དུ་བལྟས་ནས་ཨ་ནི་བའི་དེ་ལས་ཐར་བར་འདོད་པའི་བློ་སྐྱེ་ཡ་ཞིག་རེད་མ་གཏོགས། ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་ ཡང་གིབ་ཨབ་སོར་ཅིག་དེ་འདྲའི་རེད་ཡང་མ་རེད། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་སྐྱོ་ཤས་དང་ངེས་འབྱུང་ག་རེ་ཞུ་བའི་དྲག་པོས་ཅིག་རྒྱུད་འཁུལ་ཐུབ་པ་རེ་བྱས་བྱས། ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་ངང་ད་ཉི་མ་གཅིག་ཉིན་གང་རེ་ཅིག་ཨ་ནི་ཕར་ཐུན་སུ་བཅད་ནས་ད་དཔེ་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཅིག་དེ་ཡང་ཅིག་ལས་དང་པོ་པ་ལ་ཐུན་མང་ལ་ཐུན་ཚད་པའི་དུས་ཡུན་ཉུང་ལ་ཨ་ནི་གྲངས་མང་བ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། ད་ཐུན་ད་ག་ཚོད་བགོ་བཤའ་རྒྱབ་རྒྱབ་རེ་བྱེད་པ། ད་གང་ལྟར་ཡང་ཨ་ནི་གང་ལྟར་ཉི་མ་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་ཞོགས་པ་ནས་དགོང་དག་བར་དུ་ཨ་ནི་སྐྱོ་ཤས་དང་ངེས་འབྱུང་གི་ཐོག་ལ་ཡག་པའི་བསམ་བློ་བཏང་བྱས་དེ་ཅིག་རྒྱུད་ཕྲན་བུ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་སྐོར་དུ་བཏུབ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་ཡོང་གི་རེད་གསུངས་འདུག། ལགས་སོ། During this first day, we contemplate on how samsara is of the nature of nothing other than suffering. As the eighth Karmapa teaches in his text, whatever arises from karma and the mental afflictions is suffering by nature. All genuine independence is happiness. All cases of being subject to the power of others is suffering. So, in the context of developing weariness and sadness towards samsara, we contemplate that if we are under the power of karma and the mental afflictions, then we will definitely experience the result of suffering and non-virtue. And there is no doubt about that. Samsara, moreover, is composed only of karma and mental afflictions. And even though there might be some instances of sensations that seem to be happiness, these are just instances of contaminated happiness, and they themselves will become causes of suffering in the future. They don't transcend the basic nature of suffering. One of the challenges that we face, particularly in the West, is that we witness these instances of contaminated happiness, and we become confused and take those instances of contaminated happiness as genuine happiness. Then we apply a lot of diligence to try to accomplish those forms of contaminated happiness. But what happens in the end is that we're simply laying more ground on which suffering can flourish. And so, if something is of the nature of contaminated happiness, i.e., contaminated by karma and the mental afflictions, then even the smallest forms of contaminated happiness onwards will be of the nature of suffering and will not go beyond that. So, to be produced or under the influence of karma and the mental afflictions is to be devoid of any genuine independence or power of our own. This is the way in which we sentient beings wander from place to place in samsara, based on the karma that we accumulate. Sometimes we end up in the pleasant existences of samsara, the higher realms, and sometimes we end up in the lower realms of samsara, the unfavorable destinations. But in any case, due to whatever of the various kinds of karma that we accumulate, we end up wandering from place to place in samsara. And we accumulate all kinds of karma. We find ourselves in all kinds of different permutations of samsara. We can look at the different types of bodies that beings take on for evidence of this. And we can also look even within the human realm to different individuals who have the common support of a human body. Some individuals have all of their faculties present, Some individuals don't have all of their sense faculties present. And some individuals, even though they have all their faculties present, suffer from a variety of illnesses and so on. So there is a wide range of karma that we accumulate and a wide range of different kinds of results that beings experience in samsara. But it is all of the nature of suffering and doesn't go beyond that. There is not even one single moment's worth of genuine, ultimate happiness in the context of samsara. For this reason, samsara has traditionally been compared to a pit of snake and an island of monsters. By contemplating in this way, we give rise to the attitude of definite emergence, or a term that's been frequently translated into English as renunciation. And even though I haven't really brought my English language studies to a deep level, I'm not so sure if renunciation really speaks to the meaning of this particular term. I've studied English for many years, so in terms of, like, the quantity of years I've put in, I can count the number of years that I've been studying. But in terms of really taking my English studies to a deep level where I could really analyze the terms properly, I don't think that my studies have got to that point. But nevertheless, I'm not sure if renunciation really fits the exact meaning, because renunciation is a nominalized form of the verb renounce, which means to give up. So if you're using the word renunciation to name this whole concept that we've been talking about regarding seeing samsara as the nature of suffering and then wanting to become free from that, then it doesn't seem that renunciation is a really good term to describe that process. What we mean when we say ངེས་འབྱུང་in Tibetan, which literally, more literally translated, could be rendered as definite emergence, is simply this, the process that we've been just describing as seeing that samsara is of the nature of suffering and then developing a strong, genuine wish to become free from that suffering. So this is the heart known as renunciation, definite emergence, or simply sadness, weariness with samsara. Whatever the case may be, whatever you call it, we try to give rise to this attitude very fervently so that our mind stream is transformed and that we can become decisive. So this, according to the Eighth Karmapa, is the main topic that we contemplate for the first day of our 7-day retreat, and we can divide our contemplations up into sessions. There's no hard and fast rule about how long our sessions should be or how many sessions we should have, but a good rule to go by is that we can do short sessions many times. In any case, on the first day of the retreat, we contemplate the topic of how samsara is of the nature of suffering from morning till night. ད་དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་ལ་ཡ། ངེས་ལ་ཡ་ཐར་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་དོན་དམ་པའམ་མཐར་ཐུག་གི་བདེ་བ་ཟེར་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ག་རེ་ད་འཁོར་བ་ལས་ཐར་བྱས་པའི་མཐར་ཐུག་གི་བདེ་བ་ཐོབ་ཡ་རུ་ཅིག་ཡོད་རེད་མ་རེད་ཟེར་ཡ་འདི་གནད་འགག་ཅིག་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། ཐར་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིད་ཆེས་ན་མ་གཏོགས། ངེས་འབྱུང་ཟེར་ཡ་འདི་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་མི་འདུག་ལགས་སོ། ཅིག་ག་རེ་རེད་ཅིག་བྱས་ན། ད་འཁོར་བ་འདི་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་རེད་ཤག་འདི་བས་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་པོ་རྩ་ནས་མི་འདུག་ལགས་སོ། ད་དེ་གཅིག་པོ་བསམ་བཏང་ཡིན་ནའི་ད། དེ་ལས་ཐར་ནས་ཡང་ཅིག་བདེ་བ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད། གཏན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་ཐོབ་ཡ་འདུག་བསམ་པ་རེད་པ་ནི་ངེས་ཤེས་མ་སྐྱེས་ན། ལགས་སོ། ད་དེ་ག་རེ་ཞུ་རེད། འཁོར་བ་འདི་ནི་ད་ལྟ་སོ་སོ་པའི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཡང་མཚམས་མཚམས་ཡང་ཅིག་འཁོར་བ་ཟེར་དུས་ཡང་མཚམས་མཚམས་སུ་མི་ཁ་ཤས་བསམ་པའི་ནང་ལ་འཁོར་བ་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ཅིག་མཛུབ་གུ་དེ་ཕར་ཕྱི་ལ་བཙུགས་བྱས་ནང་ལ་མ་བཙུགས་བྱས། ལགས་སོ། འཁོར་བ་ཟེར་དུས་ཙམ་ནས་ཅིག་ང་ཚོ་ཅིག་ས་རྡོ་རི་བྲག་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ལས་ཕར་མཛུབ་གུ་བཙུགས་བསྡད་ཡ་རེད་པ་ཅིག་ལགས་སོ། ཁ་ཤས་ཀྱིས་དེ་འདྲས་རེད་མཐོང་འདུག་བ། ལགས་སོ། ཁ་ཤས་འཁོར་བ་ཟེར་དུས་ཙམ་ནས་ཅིག་བྱས་ཙང་། ཁ་ཤས་ཀྱིས་ང་ཚོའི་ཡང་ནམ་རྒྱུན་མི་ཚོས་བོད་པའི་མི་ཚོས་ག་རེ་ཟེར་བ་ཟེར་ན། ཁྱིམ་ལ་གནས་ན་འཁོར་བ་ཆད། ལགས་སོ། འཇིག་རྟེན་འཁོར་བ་པ་ཟེར་བ་རེད་པ། ལགས་སོ། ད་ཁྱིམ་ནས་ཁྱིམ་མེད་པར་རབ་ཏུ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ད་ཕལ་ཆེར་ཅིག་འཁོར་བ་ལས་ཐར་ཚར་བའི་བཟོ་ཅིག་ད་ཅིག་ཐར་པ་ལ་གནས་པའི་བཟོ་ཅིག་དེ་འདྲའི་རུ་ཅིག་གོ་བ་ལེན་བསྡད་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། ད་དངོས་གནས་བྱས་ན་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ་མཛུབ་གུ་ཕྱི་ལ་བཙུགས་ཡ་ཅིག་ཨེ་ཡིན་ན་བསམ་འདུག་ང་རང་གོ་བ་ར་ཅིག་ད། ལགས་སོ། དེ་ལྟ་དེ་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ལས་ཉོན་གྱི་དབང་གིས་ཅིག་རང་དབང་མེད་པར་འཁོར་བསྡད་པ་རེད་ཅིག་ད་ག་འདྲ་ལས་ཉོན་གྱི་སར་ཀུ་ལེ་ཤན་འདྲ་པོ་ཅིག་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་འཁོར་བསྡད་པའི་སར་ཀུ་ལེ་ཤན་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་བྱས་འདུག་བ། ད་དེ་པའི་ག་རེ་ཞུ་བའི་མཚམས་འདྲ་པོ་ཅིག་སར་ཀུ་ལེ་ཤན་དེ་པའི་མཚམས་འདྲ་པོ་བཞག་དགོས་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། མ་གཏོགས་པའི་ཅིག་མཛུབ་གུ་ཕར་ཕྱི་ལོགས་ལ་བཙུགས་བྱས་ཅིག་འཁོར་བ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད་ད། ས་རྡོ་རི་བྲག་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡང་མཛུབ་གུ་བཙུགས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཡང་རེད་འགྲིག་ག་ནས་སོང་འདུག་ལགས་སོ། བྱས་ཙང་ད་འཁོར་བ་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ། སྤྱིར་བཏང་ད་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡང་ཁོ་ཕྱི་འཇིག་རྟེན་གྱི་པའི་ཕྱི་སྣོད་ག་རེ་ཞུ། ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་འཁོར་བ་པ། ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ལ་ཅིག་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་རབ་ཅིག་སྐད་ཆ་བཤད་ཡ་ཡོད་རེད་དེ། དོན་དམ་གྱི་འཁོར་བ་འཁོར་བའི་རྩ་བ་ཟེར་བ་རེད། གང་ཟེར་ད་དེ་གཙོ་བོ་ཅིག་ནང་སེམས་ཁ་ནང་དུ་བསྐོར་བྱས་ཅིག་སོ་སོའི་ལས་ཉོན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་ལ་ཕར་ག་རེ་ཞུ་མཛུབ་གུ་བཙུགས་བྱས་དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་བཟོ་ལྟ་བཟོ་དགོས་ཡ་ཅིག་རེད་འདུག་མ་གཏོགས་ཕྱིའི་གི་ག་རེ་ཞུ་ད་དེ་འདི་སྣང་བ་འདི་བས་བཟོ་ལྟ་བཟོ་ཐུབ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་རེད་པ། རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་ཅིག་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་ཅིག་རེད་ཤག་ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་རེད། ང་ཚོས་ཅིག་ད་དཔེར་ན་མི་འདྲ་བ་ཅིག་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ང་ཚོ་མི་ཡི་འཇིག་རྟེན་ལས་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་བྱུང་པ་ནས་བཟུང་ད་ལྟ་བར་དུ་ཅིག་བདེ་བ་ཐོབ་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་བྲལ་བའི་ཆེད་དུ་ང་ཚོས་ཐབས་ལམ་ཇི་སྙེད་ཅིག་བཏོན་ནས་འབད་རྩོལ་ཇི་སྙེད་ཅིག་བྱས་ཡོད་རེད། ལྷག་པར་དུ་ཨ་ནི་ཉེ་བའི་དུས་རབས་དཔེར་ན་ག་རེ་ཟེར། དུས་རབས་19པ་དང་དུས་རབས་20པ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་དུས་རབས་21པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཅིག་མིའི་རིགས་ལ་ཡ་ཅིག་མིའི་ཤེས་རིག་ཡར་རྒྱས་ཕྱིན་ནས་ཚན་རིག་གི་ལག་རྩལ་དེ་ཚོ་ཡར་རྒྱས་ཕྱིན། འཕྲུལ་ཆས་ཀྱི་ལག་རྩལ་དེ་ཚོ་ཡར་རྒྱས་ཕྱིན་ནས་ད་མིའི་བདེ་སྐྱིད་དེ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་གོང་འཕེལ་སྔར་ལས་ཀྱང་གོང་འཕེལ་དུ་ཡོང་ཡ་དང་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་མིའི་དཀའ་ངལ་ཇེ་ཉུང་དུ་འགྲོ་ཡག་གི་ང་ཚོ་འབད་རྩོལ་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། འབད་རྩོལ་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལྟ་བར་དུ་བདེ་སྐྱིད་པའི་འདོད་པ་ཁེངས་པ་ཅིག་མ་བྱུང་བ་བྱས། དེའི་ཐོག་ལ་ད་དུང་ང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་སེམས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་དང་ཅིག་ད་ནང་བཞིན་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཚོ་མང་རུ་འགྲོ་བསྡད་འདུག་བ། ལགས་སོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་དེ་སྔོན་མ་ཅིག་དུས་རབས་19 20དེ་བ་སྐབས་དེ་བ་བ་མི་ཚོའི་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་འཕྲུལ་ཆས་ཡར་རྒྱས་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཅིག་ལས་སླ་རུ་ཕྱིན། དཀའ་ངལ་ཉུང་རུ་ཕྱིན། ཨ་ནི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་བདེ་སྐྱིད་ཐོབ་ཡ་གོ་སྐབས་མང་རུ་འགྲོ་གི་རེད་བསམ་པ་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་རེ་བ་བརྒྱབ་པ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ད་ལྟའི་གནས་ཚུལ་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲས་རེ་ཅིག་མེད་པའི་བཟོ་ཞིག་ད་དུང་ང་ཚོ་དཀའ་ངལ་མང་རུ་ཕྱིན་བྱས། ཨ་ནི་ད་གང་ལྟར་མི་ཚང་མ་ལ་བྲེལ་བ་ཆེ་རུ་ཕྱིན། ཨ་ནི་ཅིག་དཀའ་ངལ་མང་རུ་ཕྱིན། མི་ཚང་མ་ལ་ཅིག་འཕྲུལ་ཆས་རྗེས་ལ་འགྲོ་དགོས་རབས་ཅིག་ཆགས་བྱས། ད་དཀའ་ངལ་ཞེ་དྲག་འདུག་བ། ལགས་སོ། དེ་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དེ་ཚོ་ལ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཅིག་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་རེད་འདུག་ག་ལ་གང་འཚམ་རེ་ཅིག་བསམ་བློའི་ནང་འཁོར་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་འདུག་ལགས་སོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གཏན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་ཕྱི་དངོས་པོའི་དངོས་པོ་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་གཏན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་ཐོབ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ། ཅིག་དོན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་བདེ་སྐྱིད་ངོ་མ་ཐོབ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཅིག་དེ་ནས་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་ཅིག་ནང་སེམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཐོབ་དགོས་ཡ་ཅིག་ནང་སེམས་དང་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་ཐར་པ་ཐར་པ་ཟེར་ཡ་དེ་འདི་ལྟར་ང་ཚོས་བཤད་བསྡད་ཡ་དེ་ཅིག་ང་ཚོའི་གི་ག་རེ་ཞུ་ད། གཏན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་ཐོབ་ཡ་ཡོད་པ་ཅིག་ད་ལྟའི་ང་རང་ཚོ་བདེ་སྐྱིད་དུ་རློམ་བསྡད་པ་འདི་བདེ་སྐྱིད་དངོས་གནས་མ་ཡིན་པ། དེ་ལས་གཞན་དུ་གྱུར་པའི་བདེ་སྐྱིད་ངོ་མ་ཅིག་ཐོབ་ཡ་ཡོད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་བདེ་སྐྱིད་ངོ་མ་དེ་ཐོབ་ཡ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེ་ཐོབ་ཡ་ཆེད་དུ་ང་ཚོས་འབད་རྩོལ་བྱེད་དགོས་རེད་མ་གཏོགས། བདེ་སྐྱིད་ཡིན་པར་རློམ་བསྡད་པ་དོན་དུ་བདེ་སྐྱིད་མ་ཡིན་པ་དེ་ལ་ཡ་དེའི་མགོ་འཁོར་བྱས་བསྡད་བསྡད་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་བླུན་པོ་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་བདེ་སྐྱིད་ངོ་མ་ཅིག་ཐོབ་ཡ་ཡོད་དམ་མེད། ཐོབ་ཡ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དེ་ཐོབ་ཡ་ལ་འབད་རྩོལ་བྱས་པ་མ་གཏོགས་པའི་ཨ་ནི་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་ལྟར་སྣང་བ་དེའི་མགོ་འཁོར་ནས་མ་བསྡད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་གང་ལྟར་གང་ལྟར་ང་ཚོ་ཅིག་ད་ག་ཚོད་ཅིག་ད་རྣམ་དཔྱོད་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་ཤེས་རབ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་དེ་འདྲའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་ དེ་ཡར་རྒྱས་གཏོང་དགོས་ཡ་རུ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། དེ་རེད་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་འོ་འདི་འདྲ་ཅིག་བསམ་བཏང་དགོས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟེར། ལགས་སོ། ད་tea break་ཐུག་ཚར་སོང་། གང་བྱེད་པ་ད། ཆུ་ཚོད་3་དང་ཕྱེད་ཀ་ལ་རེད་མ་ཟད། ལགས་སོ། ད་འགྲོ། སྐད་ཆ་ཞེ་དྲག་བཤད་དགོས་མི་འདུག་ལམ་སང་ཇ་འཐུང་རན་ད། But the other key part about renunciation is gaining, or the other key part about definite emergence is gaining confidence in liberation, and that liberation is possible. So, as we contemplate the fact that samsara is of the nature of suffering and entails not even an instant of genuine happiness, we can't leave our contemplation at that place without taking it any further, because then what would be the motivation for us to proceed with our practice of Dharma? We need to gain confidence that there is actually a genuine state of happiness that can be attained, that is superior to the happiness and suffering of samsara. It's very important for us to gain confidence that this state of liberation exists and is possible to obtain. Otherwise, if we just leave our contemplation at the level of concluding that there is no real valuable meaning to samsara and there's no real genuine happiness in samsara, then that's not going to inspire us to take the next step that we need to take. Usually, when we try to identify what samsara is, we're always pointing our finger outside of ourselves, to the outer world, some physical attributes of our environment, the rocks, mountains, cliffs, and so forth. And we're not looking inside to see what samsara is. For example, within Tibetan culture, we say there's often a cultural attitude that thinks that if you live life as a householder, then you're in samsara. But if you leave home and become homeless and embrace the monastic lifestyle, then you're on the path to liberation. So there's a general kind of cultural attitude sometimes that is held in this way. But in my opinion, understanding what samsara is doesn't involve pointing your finger to the outside, to the world. It involves looking at your own mind and identifying your own experience of karma and mental afflictions, seeing the continuous cycle that karma and mental afflictions take us in, in an unbroken way. So we find ourselves trapped in this seemingly never-ending cycle of karma and mental afflictions and suffering. But seeing the nature of this cycle, we then come to develop a desire to put an end to all of this spinning or circling in the chain of karma and mental afflictions. So it's not about pointing your finger to the outside world and seeking to find out what samsara is, but turning your attention inward. In general, there is in the Buddhist teachings descriptions of samsara as being composed of the outer environment that is the world and the inner inhabitants that are sentient beings. But I think the genuine meaning of samsara is to be found when we turn our attention inward and identify the experience of karma and mental afflictions. So this is something that's very important to understand. And if we look at the experience of human beings in particular, we can see how human beings have been seeking happiness from outer sources for so long and thinking that the source of genuine happiness is to make improvements in the outer world, on an outer level. So in particular, in the 19th and 20th and now in the 21st century, we've seen so many outward developments of technology, machinery, and so forth. And these are all done with the goal of providing more happiness to sentient beings, reducing the hardships of sentient beings, making accessible conveniences and forms of happiness that weren't available before, and making the hardships that we previously experienced less and less. But if we really look at the results that these outer developments have produced, we find that up until now, they haven't reduced our suffering in our minds, and they haven't really increased the happiness in our minds either. In fact, if we look at the states of our mind as these outward developments have been happening, we find that they have increased in number and strength rather than decreased. And that the outer developments in technology and machinery and so forth haven't reduced our hardships, but have in some cases increased our hardships. So our hopes and what has actually happened have been going in the opposite direction. Our hardships have been increased in many ways, and our anxieties have been increased in many ways as well. So we can see this as a perfect illustration of the nature of samsara, looking for happiness where happiness is not to be found. And so what we're encouraged to contemplate is that the ultimate form of happiness, the truly lasting form of happiness, is not to be obtained from outer things. It would be very difficult to obtain this type of happiness from outer things. But rather, it's something that arises by gaining greater intimacy with our own minds. It's something that we can achieve by relating to our own minds on the inside. That's what genuine liberation is all about. And that's what lasting joy and happiness are all about. And therefore, if we keep trying to gain happiness from that which has only increased our suffering up until now, then that's basically the definition of being a fool. So, if we look into this issue deeply, then we have to ask ourselves the question, is there a genuine state of happiness and liberation that can be attained? If there is a genuine state of happiness and liberation that can be attained, then we need to put our energy into attaining that. So this is something that we really need to employ our intelligence in relation to and investigate thoroughly. Investigating this for ourselves is very important. ད་སྤྱིར་བཏང་ཇ་འཐུང་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། ཆུ་གསུམ་བྱེད་མཁན། ལགས་སོ། ད་ཡང་ཇ་འཐུང་མར་འགྲོ་རེད་བ། ཚང་མ་མར་ཐོན་འགྲོ་རེད་བ། ལགས་སོ། རེད་བ། དེ་འདྲའི་གི་འཆར་གཞི་བཟོས་ཡོད། ཡིན་ཟེར་བ། ད་མར་ཐོན་ཚར་དུས་ཡང་ཡར་ཡོང་། ཡང་གཅིག་བརྒྱབ། ལགས། ད་དེ་བཞི་པ་དུས་ཚོད་འགོར་འགྲོ། ལགས་སོ། དེ་ལས་དུས་ཚོད་མ་འགོར་བྱས། ལགས་སོ། ད་ཆུ་ཚོད་དེ་བཞི་པ་ཟིན་འགྲོ་བྱས་ཏེ་ཆུ་ཚོད་བཞི་པ་མ་ཟིན་ཚར་བར་དུ་ད་ངས་བཤད། ལགས་སོ། དེ་ནས་ང་ཇ་འཐུང་། ལགས་སོ། དེ་ནས་ཕར་ལོག་སོང་ན་དེ་ཏག་ཏག་མིན་འགྲོ། ལགས་སོ། མ་གཞི་དེའི་རྗེས་ལ་ཡང་གཅིག་འདུག་བ། ད་དེ་བཤད་མ་ཡང་མཚན་ལ་མར་ཕྱི་པོ་ཆགས་སོང་ན་ཡག་པོ་ཡ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ལགས་སོ། ད་ད་ལོག་རེད་བ། ལགས་སོ། ལགས་སོ། ད་དེ་ངས་ན་གསུང་རོགས་གྱིས། ལགས་སོ། So, we've arrived at the point in the schedule now where we would take a tea break. But if we took a tea break now, then you would all leave the shrine room, then have a tea break, and then you'd have to come back in and go through security and so on and so forth. That would take a long time, especially if we had to have another teaching session. So I think instead of doing it that way, maybe we can proceed with the teaching session now until about 4 o'clock. And that way we can conclude around 4 o'clock. Then you can go have your tea, and then after you have your tea, you can leave for the day. And that would avoid a lot of the back and forth movements that we would otherwise go through. So I think it'd be more convenient if we did it this way. ད་དེ་ལ་ཡང་ངས་ཨེག་ཛམ་པལ་བཟོ་འདྲ་བ་ཅིག་གི་དཔེ་མཚོན་འདྲ་བ་ཆུང་ཆུང་བཤད་པ་ཡིན་ན། ང་རང་གི་ད་དེ་ང་རང་གི་ཨེག་སི་པི་རི་ཡན་སི་ད་ཇེ་ནེ་རལ་ཨེ་ཙི་ག་རེ་ཟེར། ད་དེ་སིམ་པལ་ཨེག་སི་པི་རི་ཡན་སི། ལགས་སོ། ད་དེ་ལ་ཡང་དཔེ་མཚོན་འདྲ་བ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ད་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་རེད། དེ་ག་རེ་སེམས་ལ་རག་ལས་བསྡད་པ་ཡིན་པ་ཅིག་ཕྱི་རོལ་གྱི་དངོས་པོ་ལ་ཡང་ལྟོས་ད་ལྟོས་རེད་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་100%་ཅིག་ཨ་ནི་ཅིག་ཕྱི་རོལ་གྱི་རྐྱེན་ལ་མི་ལྟོས་པ། སོ་སོའི་ཡང་ཅིག་བསམ་བློ་གཏོང་ཕྱོགས་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་ཡང་འགྱུར་བ་གཏོང་ཐུབ་ཡོད་པ་ཅིག་དཔེ་མཚོན་འདྲ་བ་བཤད་པ་ཡིན་ན། ལགས་སོ། ད་དཔེར་ན་ང་འདྲ་བ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དཔེར་ན་ད་ང་ལོ་20་ཙམ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ང་རང་དང་ལོ་མཉམ་གྱི་ཨ་ནི་ན་ག་རེ་ཟེར། ཡང་མེན་ཟེར་མ་རེད་པས། ལགས་སོ། ད་དེ་ཚོ་གཞན་དག་དེ་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཕྱི་ལོགས་ལ་ཡང་འཆམ་འཆམ་ཕྱིན། ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཁོ་རང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། དཔེ་སྣང་བ་སྤྲོ་སྤྲོ་རུ་བྱས་བྱས་ག་པར་ཡིན་ན་འགྲོ་ཡག་གོ་སྐབས་ཡོད་བསྡད་པ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཅིག་རྩེད་མོ་མང་པོ་རྩེ་ཡག་གོ་སྐབས་ཡོད་བསྡད་པ། ལགས་སོ། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་མཚམས་མཚམས་ཨ་ནི་ངའི་རྩ་ལ་ཡ་ཅི་ལྟར་ཡང་མེན་རེད། ལྷག་པར་དུ་ཅིག་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར། ད་སི་ཊུ་ཌེན་ཊི་རེད་པ། དེ་ཚོ་ཡོང་བྱས་ང་སྐད་ཆ་དྲིས་འདུག་ལགས་སོ། ཁྱོད་རང་གི་life, your life. ད་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་མི་འདུག་ང་ཚོ་ནང་བཞིན་བྱ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་པ་ད། ལགས་སོ། ང་ཚོ་ནང་བཞིན་པའི་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་པ་སྐྱིད་པོ་ར་བཏང་ཅིག་ཁོ་རང་ཚོའི་བསམ་པ་ནང་བཞིན་དེ་བྱ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་པ། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་གི་ག་རེ་ཟེར། འཚོ་བ་དེ་ལ་ཁྱོད་རང་གི་དགའ་གི་འདུག་གས། དེ་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་མ་དགའ་ཡོང་གི་འདུག་གས། དེ་འདྲས་དྲི་གི་འདུག་ང་ལ། ལགས་སོ། ད་དེ་སྤྱིར་བཏང་ང་ཆུང་དུས་ནས་ད་ང་རང་ག་རེ་ཟེར། མི་ཚོས་ད་ག་རེ་ཟེར། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་བས་ཅིག་མི་ཚོས་ཅིག་ཀརྨ་པ་རེད་ཟེར་དུས་ཙང་ད་ཅིག་བས་ཅིག་སངས་རྒྱས་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་གི་བས་ག་རེ་ཟེར། ཆགས་རུ་བཞག་བྱས། ད་ང་རང་བས་ཅིག་དེ་འདྲས་རུ་བྱས་བྱས་ཕལ་ཆེར་ད་དགའ་རྒྱུ་སྡུག་རྒྱུ་རུ་བཞག་མེད་བསྡད་པ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཆགས་ཆགས་རུ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། ད་དངོས་གནས་བྱས་ན་ད་ང་རང་ག་རེ་ཟེར། ད་ག་འདྲ་ཅིག་ད་ང་མི་ཡིན་ད། ལགས་སོ། ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ང་མི་ཡིན་ཟེར་དུས་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཟེར། ད་ག་འདྲ་བྱས་ནས་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་ཅིག་ང་རང་ཚོད་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། མི་ལས་སྐྱེས་པའི་ཕྲུ་གུ་ཅིག་ཨོ་ཆུང་དུས་ནས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་ཕ་མ་ལ་ཡ་བརྟེན་དགོས་པ་དང་། ད་ནང་བཞིན་ཅིག་རང་གི་གྲོགས་པོ་དང་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་བརྟེན་དགོས་པ་རེད་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས། ཆུང་དུས་ནས་རང་མགོ་རང་ཐོན་བྱེད་ཐུབ་ཡ་ཅིག་གང་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཡང་ཁོ་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། འདི་འདྲའི་འཚོ་བ་སྐྱེལ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་སེམས་ལ་སྐྱོ་བ་འདྲ་པོ་དང་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་འདྲ་པོ་ད་ཡོང་ད་ཡོང་གི་འདུག་ཆུང་དུས་མང་པོ་བྱུང་བ་རེད། ད་ལྟ་ང་ལོ་དཔེ་ག་རེ་ཟེར། ཚར་ནས་ཚར་ནས་ད་ལྟ་འོ་མཚམས་མཚམས་ཡོང་གི་འདུག་ང་མི་ཅིག་རེད། ང་མི་ཡིན་དུས་ཙང་མི་གཞན་དག་ཚོ་ནང་བཞིན་ཨ་ནི་དཔེ་ག་རེ་ཟེར། ཅིག་སོ་སོའི་དཔེ་འདོད་པ་ནང་བཞིན་བྱ་གོ་སྐབས་རང་དབང་མེད་པ་ག་རེ་རེད། ཅིག་བྱས་ན་དངོས་གནས་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ཚོགས་པ་ལ་ཡང་ཅིག་ཕྱིན་བྱས། ངའི་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་བཤད་ན་མ་གཏོགས་རྩ་འགྲིག་ས་མ་རེད། བསམ་པ་རུ་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་འདུག་ད། འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ཚོགས་པ་ཡ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མེད་གང་ཤེས། ད་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་མཚམས་མཚམས་དེ་འདྲའི་རུ་ཅིག་དྲན་གྱི་འདུག་དྲན་གྱི་འདུག་དེ་ཡིན་ན་ཡང་མཚམས་ཡང་ཅིག་སོ་སོ་སོས་ཡང་ཅིག་བསམ་བློ་རུ་བཏང་བྱས། ག་རེ་ཟེར། ག་རེ་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་གི་ད། ཅི་ལྟར་སྡུག་བསྔལ་ནི་ཚང་མ་ལ་འདུག་ཨ་ནི་ང་མ་ཡིན་པའི་ཅིག་རང་དབང་ཡོད་བསྡད་མཁན་དེ་ཚོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་འདུག་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ད་ག་འདྲས་བྱས་ནས་སྡུག་བསྔལ་མེད་པ་ནི་ཡོང་ཡ་མི་འདུག་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ཡང་ཅིག་སོ་སོས་ཅིག་བསམ་བློ་ཞིག་བཏང་བ་ཡིན་ན། བསམ་བློ་གཏོང་ཤེས་པ་ཡིན་ན། ཡང་ཁོ་སོ་སོ་གནས་སྐབས་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཕྲན་བུ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་རུ་ཡོང་གི་རེད་བསམ་བྱས་བསམ་བློ་གཏོང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དེའི་བསམ་བློ་བཏང་བ་ལ་ཡང་བརྟེན་བྱས་ཡང་ཕྲན་བུ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། སྔོན་མ་ད་ངས་མང་པོ་བཤད་ཚར་ད། ང་རང་བསམ་པ་ལ་ཡ་ད་གང་ལྟར་སོ་སོ་པའི་ཅིག་ཀརྨ་པའི་ཅིག་མཚན་འདྲ་པོ་ཅིག་འཛིན་གྱི་འདིར་བཞག་གོ་སྐབས་བྱུང་བ་དེ་ད་དེ་གོ་སྐབས་འདྲ་པོ་ཅིག It's a sort of opportunity. It's a ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་མི་ཚང་མ་ལ་ཡ་ད་འདི་འདྲའི་གོ་སྐབས་འདྲ་པོ་ཅིག་རག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད་བ། ལགས་རེད། བྱས་ཙང་འདིའི་གོ་སྐབས་དེ་ཅིག་མི་ཚང་མ་ལ་ཡ་སར་བྷ་བྱེད་ཡ་རུ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་གོ་སྐབས་དེ་བཟང་པོ་ཞིག་འདུག་ལགས་སོ། བྱས་ཙང་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་དེ་བེད་སྤྱོད་བཏང་བྱས་སོ་སོའི་བས་གང་ཐུབ་ཐུབ་རུ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་སོ་སོའི་ནུས་པས་གང་ལྕོགས་རུ་ཅིག་གཞན་ལ་ཡང་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་པ་བྱུང་ཡིན་མིན་ན་ཨ་ནི་སོ་སོའི་ནས་ཅིག་བློ་བདེ་བ་རུ་ཅིག་ད་དེ་འདྲའི་རུ་ཅིག་ད་ཡང་མཚམས་མཚམས་ཡང་། ག་རེ་ཟེར། Also have some obstacles to play my role being a Karmapa. ད་དེ་བྱུང་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་དཀའ་ངལ་ཐོལ་པ་ཅིག་འདུག་བ། དང་པོ་དེ་དཀའ་ངལ་ཐོལ་པ་ཅིག It's more sort of problems. དང་པོ་ཁོ་རང་མིའི་སྤུ་གུ་ཅིག་བྱེད་ཡག་གི་ཐོབ་ཐང་དེ་ཞེ་དྲག་མེད་པ་བྱས། རང་དབང་རབ་ཞེ་དྲག་མེད་པ་བྱས། དེ་ནས་ད་ཀརྨ་པ་གི་པའི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ལས་ཀ་རབ་བྱས་ཡོང་དུས་ད་འཕྲིན་ལས་རབ་བསྐྱངས་ཟེར་བ་མ་རེད་པ། དེ་འདྲ་བྱས་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ནའི་ཡང་lots of obstacle ཆགས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ད་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་འདུག་བ་དེ། ལགས་སོ། ད་དེའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ད་སིམ་པལ་རབ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་བསམ་བློ་ལ་ཡ་ག་རེ་ཟེར་ད་ལས་སླ་པོ་ཞིག་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་དུས་ཏོག་ཙམ་དྲང་མཁན་བཟོ་ཅིག་ད་གཞན་ལ་ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་མ་ཐོགས་ནས་ད་སྐྱོན་མེད་འགྲོ་ཟེར་ད། ད་སོ་སོ་པའི་གཞན་ལ་ཡ་པའི་བརྩེ་བ་དང་གཞན་ལ་ཡ་པའི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ལྷག་བསམ། གཞན་ལ་གཞན་ཕན་གྱི་སྙིང་རྗེ་དང་ཅིག་ལྷག་བསམ་དེ་རྒྱུད་ལ་བཅངས་བྱས་བསྡད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་གཞན་ལ་ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་མ་ཐོགས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ཡང་མི་གཞན་གྱི་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཐོག་ལ་ཡ་ང་ལ་ཡ་ཅིག་བརྩེ་བ་བྱེད་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡོད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་རེ་ལྟོས་བྱེད་ས་འདྲ་པོ་བྱུང་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོང་ས་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་གཞན་ཕན་རྒྱ་ཆེན་པོ་མ་ཐོགས་པ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོས་ཅིག་གཞན་ཕན་གྱི་བསམ་པ་དེ་སྙིང་ནས་བཅངས་བྱས་བསྡད་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཏན་ཏན་ཅིག་མི་གཞན་དག་ལ་ཅིག་སེམས་ཤུགས་འཕར་ཡག་རྐྱེན་བྱེད་ཀྱི་རེད་བསམ་པ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་དྲན་བྱས་འདུག་སེ་བསྡད་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི། ད་འདི་ག་རེ་མཚོན་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ངས་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་ག་རེ་བཤད་དགོས་བསམ་པ་རེད་ཟེར་ན། མི་ཁ་ཤས་ང་ལས་དཔེར་ན་གཞོན་པ་ཁ་ཤས་ཡང་མན་ཁ་ཤས་ང་ལས་རང་དབང་ཆེ་ཡོད་པ་དང་། ང་ལས་ཅིག་ག་རེ་གོ་སྐབས་མང་ཡོད་པ་རེད་ཅིག་དེ་འདྲ་འདུག་སྟེ། ཡིན་ནའི་མཚམས་མཚམས་ཁོ་ཚོ་ལས་མཚམས་མཚམས་ང་ལས་སྡུག་བསྔལ་ཆེ་བཟོ་མཐོང་འདུག་ཡང་ང་ལས་ཁོ་ཚོ་ལ་ལྟོས་པའི་ཅིག་རང་དབང་དང་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ད་ཅིག་གོ་སྐབས་རེ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་པ་ནས་ཡང་ང་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་མཚམས་མཚམས་རེད་ད། བོད་ག་དུས་ཡིན་ནའི་མ་རེད་ད་ཡང་། མཚམས་མཚམས་ཡང་ང་ཏོག་ཙམ་དྲག་ག་རབ་ཞིག་ད་དྲག་ག་ཟེར་དུས་ཙང་ང་དཔེ་མེད་ཅིག་ཡིན་པའི་སྐད་ཆ་མ་རེད་ད། ད་ཡིན་པ་ནས་ཏོག་ཙམ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ད་ཕར་ཚུར་བསྡུར་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། འདི་འདྲ་རེ་མཐོང་གི་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་ཡང་གཅིག་བྱས་ན་ང་ཚོས་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་ཕྱིའི་གི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ད་མཐུན་རྐྱེན་ལ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཕྱིའི་དངོས་པོའི་མཐུན་རྐྱེན་འཛོམས་ནས་མ་འཛོམས་ནས་ཡང་ཅིག་སོ་སོའི་གི་བསམ་བློ་གཏོང་ཕྱོགས་དང་ད་ནང་བཞིན་ལྟ་བ་འཁྱེར་ཕྱོགས་ཐོག་ནས་ཡང་ཕྲན་བུ་ཅིག་ཁོ་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ད་དེའི་གི་དབང་གིས་ཡང་ཁྱད་པར་འགྲོ་ཡ་ཡོད་ས་རེད། དེ་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོས་ཡང་ག་རེ་ཞུ་དགོས། བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་ཕྱི་དངོས་པོའི་ཐོག་ནས་རྐྱང་རྐྱང་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་བྱས་པའི་རེ་སྒུག་རུ་བྱས་བྱས་མ་བསྡད་པ་བྱས་བྱས་ནང་སེམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་དག་པའི་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་འཚོལ་སྒྲུབ་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟེར་ནས་བསམ་རེད། ལགས་སོ། ནས་སློབ་ཕྲུག་དེ་ཚོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གི་ཚབ་དང་པོ། སྐད་ཆ་དྲི་རོགས། སྐད་ཆ། Question. ཁྱེད་རང་གི་མི་ཚེ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་ས། Just like, do you think your life is miserable? Something? Stress? Lots of pressure? Yeah. So I'd like to give an example that illustrates this principle from a simple perspective of my own experience in terms of how happiness depends on one's own mind rather than outer conditions. Happiness depends a little bit on outer conditions, but it never depends 100% on outer conditions. And so eventually, one's own attitude and state of mind becomes very important in determining whether one is happy or not. So the story is that དེ་ནས་དེ་ལོ་20་ལོན་པའི་སྐབས་སུ་རེད། When? Oh. No, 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 it's okay. ཉེ་ཆར་རེད། ཉེ་ཆར་སྐད་ཆ་མ་རེད། ཨོ་ལགས་སོ། Sometime they will ask. ཨོ་ལགས་སོ། What, which one? ལོ་20་ལོ་ཚེ་སོང་ཡག་གི་ལོ་20། Even though I'm 20s. 20s. ཨོ་ལགས་སོ། Yes. ལགས་སོ། 20. Just like ལགས་སོ། Generally. ལགས་སོ། So, sometimes students will come to me and visit me, and particularly young men who are around the same age as me, in their 20s. And they obviously have a very different life situation than me. From many perspectives, they have a great deal of freedom than I do to do whatever they want. They have freedom to engage in many more forms of entertainment and sports and so forth. So sometimes these young people will come to me and ask me about my life and if I am happy with my life. They say, as His Holiness just said in English, do you feel that your life is miserable, or do you have a miserable life, and aren't you under constant stress and pressure? Do you like your life? And it's interesting to think about the causes and conditions of my life that led me up to the present moment. From the time I was very young onwards, I was recognized as the Karmapa, and the cultural assumptions that go with that recognition are that people assume that you're a Buddha, but actually I'm a human. So it sounds kind of weird to have to make that declaration. But I'm a human being, I'm a person. And I was born from human beings. I was a child born from human beings. And there was never a time in my childhood where I didn't have to depend upon my parents or friends. I was never some kind of completely independent person. And I experienced a lot of, or I experienced, you know, same degrees of joys and sorrows that others do. So I certainly went through my share of sadness and suffering in my mind. And then as I grew up, I also sometimes experience suffering and sadness in my mind. That happens from time to time because I'm a human being. But the interesting part about my situation is that, as I mentioned earlier, I have much less kind of freedom to do whatever I want than the average person, you might say, does. So maybe what I need to do is go to a human rights organization and explain my situation to them and fight for my own happiness. And maybe that will change my situation. But actually, I've made this point many times, that I see this situation of being the Karmapa as an opportunity to help a lot of people and to serve many sentient beings. So I see it as an opportunity that I can use with whatever abilities I have to help others and to benefit others. And if I think about the situation that I'm in from that perspective, then this thinking about it this way brings ease to my mind. Of course, there's more obstacles than not just having the freedom that a regular person has, but there's also been some obstacles for me associated with being the Karmapa and carrying out the responsibilities of the Karmapa. So sometimes the situation seems very complex and heavy, but I try to really simplify things. and think to myself, if I can use the opportunity that I have just to hold others in my mind with a heart of love and concern, then maybe even if I don't accomplish great tangible benefit for others, then maybe it's enough sometimes just to be satisfied with knowledge that there are sentient beings out there in the world who may be inspired by me. There are sentient beings out there in the world who are comforted by the fact that there is someone who loves them and are given hope in some way by my presence in the world. So if I can be some small condition in that way to inspire others and give others strength of mind, then my simple way of thinking about it is, that's enough for me. That's enough satisfaction for me. So the point I'm getting at here is that there are some people around my age who have a lot more freedoms than I do. But on the other hand, sometimes they have greater sufferings than I do as well. Not always, but sometimes I look at them and in comparison, my situation is better than theirs, relatively speaking, in terms of the amount of sufferings that we have. So basically, the happiness that we enjoy isn't 100% dependent on outer causes and conditions. It has a lot to do at some point with the way that you think about them and the attitude that you carry in your mind. So one's attitude becomes a very important difference at some point in terms of how much happiness you can experience. So this is a very important point to contemplate for ourselves in terms of happiness not coming from outer things, but being very strongly connected to the way we think about it inside in our mind. བྱས་ཙང་། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ང་ཚོས་ཅིག་དེ་ལྟ་དེ་འཁོར་བའི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་རྣམ་གཞག་རེ་བཤད་ཡོང་བའི་སྐབས་ལ་ཡ། ད་ལས་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་དེ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་པ། ལགས་སོ། དེ་ནས་དུས་ཙང་ལས་འབྲས་ཟེར་ན་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་རྒྱུ་འབྲས་ལ་ད་རིམ་པ་རུ་གཉིས་ཡོད་པའི་བཟོ་ཞིག་བཤད་ཆོག་མེད་འགྲོ། ལགས་སོ། རྒྱུ་དང་འབྲས་བུ་ལ་ཡ། ད་ལས་འབྲས་ཟེར་ཡ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ད་གང་ལྟར་གང་ཟག་གཅིག་གི་ཁོ་རང་རྩོལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་བྱུང་དགོས་ཡ་རབ་ཞིག་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། ལས་དང་འབྲས་བུ་ཟེར་ཡ་ལས་འབྲས་ཟེར་ཡ་དེ་གང་ཟག་གཅིག་གི་རྩོལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་བྱུང་དགོས་ཡ་རབ་ཅིག་ལགས་སོ། Cause and condition། ད་ག་ནང་བཞིན་ལས་འབྲས་ཟེར་ཡ་ཚིག་གཉིས་པོ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་རང་ཉིད་གཅིག་པུའི་གི་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་རྒྱུ་བསགས། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་འབྲས་བུ་པའི་ག་རེ་ཟེར་སྨིན་པ་རུ་དེ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། ང་ཚོ་ཚང་མའི་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཀོ་ལེག་ཊིབ། ག་རེ་ཟེར་ cause and condition། དེ་ཡང་མགོ་ཚོས་དགོས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་རེད་བ། སོ་སོའི་གི་གང་ལྟར་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་ཡང་མི་གཞན་དག་ལ་དེ་གི་ཤུགས་རྐྱེན་སྤྲོད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་ཆ་ཚང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་སོ་སོའི་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་ཤུགས་རྐྱེན་སྤྲོད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་ཅིག་ད་དེ་ང་ཚོས་མགོ་ཚོས་པ་བྱེད་དགོས་དེ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་བྱས་ཙང་། ཁོ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་ཡ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་དུས་ཙང་ན་ཁ་ཤས་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་གཅིག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་དུས་ཙང་སྐྱེ་བ་སྔོན་མ་རྐྱང་རྐྱང་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཡ་བཟོ་ཅིག་དེ་འདྲས་མ་རེད། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཚོ་ཅིག་བསགས་དང་གསོག་བཞིན་པ་རེད་པ་འདུག་སེ་རེད། བྱས་ཙང་། མཚམས་མཚམས་ང་ཚོའི་ཅིག་མི་སྒེར་གཅིག་གི་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་འཛམ་བུ་གླིང་ཆ་ཚང་ལོགས་ལ་ཡ་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་ཐུབ་ཡ། ད་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་བཟང་པོའི་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་ཐུབ་རེད། ངན་པའི་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་ཐུབ་རེད། ལྷག་པར་དུ་དེང་སང་དུས་རབས་21་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ང་ཚོས་ག་རེ་ཟེར་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ག་རེ་ཟེར་ད་ཆུང་ཆུང་ཟེར་མ་རེད་པས། འཛམ་བུ་གླིང་ཁོ་རང་གི་ཨ་ནི་ཚད་གཞི་ཆུང་རུ་ཕྱིན་པའི་སྐད་ཆ་མ་རེད། ད་ཡིན་པས་ནི་ད་ང་ཚོ་འཛམ་བུ་གླིང་ཕན་ཚུན་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་འབྲེལ་བ་བྱེད་ཡག་ཐག་ཉེ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཕྱིན་པ་ཡིན་ཙང་འཛམ་བུ་གླིང་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ད་ཝི་ལེ་ཇི་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་གྲོང་གསེབ་ཅིག་ནང་བསྡད་བསྡད་པའི་བཟོ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་ཁ་ཐུག་ཁ་ཐུག་པའི་འབྲེལ་བ་བྱེད་ཐུབ་ཡག་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་སླེབས་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡ། ལྷག་པར་དུ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད། ཐུན་མོང་གི་ལས་ཟེར་ཡ་དེ་ ཞེ་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་མངོན་གསལ་དོད་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་མི་སྒེར་སོ་སོའི་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་འཛམ་བུ་གླིང་ཚང་མ་ལ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་འགྱུར་བ་ཞིག་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་འགྱུར་བ་གཏོང་ཐུབ་ཡ་རེད་འདུག་ཟིན་པ་རེད། དེ་ནས་འདིའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་ཡ་རེད། ད་མདོར་ན་སོ་སོའི་གི་བྱ་སྤྱོད་ལ་འགན་འཁུར་ཡ་ཞིག་རེད་ཤག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་བརྩི་སྲུང་བྱེད་ཡ་ཟེར་ཡ་དེ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་བྱ་སྤྱོད་ཟེར་མ་རེད་པས། དེ་ཀུན་སློང་དང་སོ་སོའི་སྤྱོད་པ་ལ་ཡང་འགན་འཁུར་ནས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། བྱ་སྤྱོད་སྤེལ་དགོས་ཡ་ཅིག་རེད་འདུག་མ་གཏོགས་ད་ག་སེ་ཅིག་གང་བྱུང་མང་བྱུང་བྱ་ཡ་ཅིག་རེད་མི་འདུག་བ། གང་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་ང་ཚོ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ་ཕན་ཚུན་འབྲེལ་བ་ཆགས་བསྡད་ཡ་ཅིག་དང་། འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་བདེ་སྡུག་དང་འབྲེལ་བ་ཆགས་བསྡད་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་གནས་ཚུལ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོ་ཚང་མས་ཅིག་རྒྱུ་དང་རྒྱུ་རྐྱེན་ག་འདྲས་ཅིག་མ་ང་ཚོས་བསགས་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཅིག་འགན་འཁུར་ཡོད་པ་ཅིག་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་པའི་བསམ་བློ་པའི་ག་རེ་ཞུ་དགོས། གཙང་མ་གསལ་པོར་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རྒྱུ་རྐྱེན་གསོག་པ་མ་གཏོགས་པའི་ཨ་ནི་ད་ག་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས། ཅིག emotional, disturbing emotional དེ་འདྲའི་དབང་དུ་ཕྱིན་བྱས་རྒྱུ་རྐྱེན་འདྲ་མི་འདྲ་བསགས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཡང་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། དེ་ནི་འདིའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས། དེ་ཚོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་ད་གཞན་དག་ང་ཞུ་ཡ་ཟེར་མཁན་མི་འདུག་ད་དེ་རིང་ཕལ་ཆེར་དེ་ག་ཚོད་ཡིན་པ་འདྲ། When we talk about samsara from a Buddhist perspective, we often speak about it from the point of view of causes and results, or karmic cause and effect. And it's true that karmic cause and effect is something that arises due to the efforts of individuals, individual sentient beings. But sometimes we get into the habit of thinking about karmic cause and effect as just a situation where we're relating to our own individual actions and the results that they produce. So that's not a full understanding of karmic cause and effect. The full picture of karmic cause and effect isn't that we ourselves engage in actions and then those actions produce results just for ourselves. There is a collective dimension to karmic cause and effect that is also very important. So it's very important for us to be mindful of this collective dimension of karmic cause and effect, because our actions produce results not only for ourselves, but they also produce results that affect others. Our actions produce results that affect others, and our actions also influence the experience of others. Therefore, thinking about karmic cause and effect isn't just about thinking about past lifetimes. Karma is something that we have accumulated and continue to accumulate presently. And we're not accumulating it just as experiencers of our own causes and conditions, but our own actions also affect the world and other sentient beings. Sometimes they have positive effects and sometimes they have negative effects. But the collective dimension of karma is becoming more and more evident in modern times. The world is getting smaller and smaller, not in terms of its physical size, but in terms of the degree to which we are connected to each other and the degree to which we can immediately witness the results of our actions on each other. In this way, it can be said that we now live in a global village. We all are inhabitants of the planet, but the effects of our actions affect each other so much that it is as if we are living in the same village, that we are members of the same community. So I think that the collective aspect of karma is becoming clearer and clearer in the modern world. And it's very important for us to bear that in mind when we contemplate karmic cause and effect. So having a good relationship to the principle of karmic cause and effect is simply being able to take responsibility for one's own conduct and one's own actions. So the way to motivate ourselves in terms of our conduct and our actions is to bear in mind the result, the effects that our actions will have on others and on the broader environment of the world, and not just follow random motivations for engaging in activity. And the reason for this is because all sentient beings are connected, and the world is also completely interconnected. So bearing this in mind, we try to bring a great consideration and sense of responsibility to the choices we make in terms of our conduct, and we try to not allow our disturbing emotions to be the deciding factor that influences what types of conduct we engage in. So that's basically all I have to say for today. ཇ་ཡག་པོ་འཐུང་རོགས་གྱིས། ལགས་སོ། Please enjoy your tea.